Igama lam ndinguNomvo Nofuya waseNzomiseni eMaxesibeni eMzimvubu Municipality kwaWard 5 eAlfredton. Ngumfama, ndifuyile iigusha zi-105 namatakane ayi-33. Ndiyalima umbona neveji. Ezi gusha ndizifuyileyo ziigusha zoboya. Ndiyacheba ngexesha lokucheba, ndithengise uboya ukwenzela uba ndibe nayo imali nokuthi ndikwazi uphinde ndizithengele amayeza. Ndiyaxhela, ndiyathengisa nothengisa ngexesha lemicimbi naphaya ngoDisemba abantu xa befuna inyama yeKrisimesi. Kulo nyaka bendilime iihektare ezintandathu zombona. Sendivunile, ndikwiphulo lokuchuba ke njengangoku. Mntu ongumama okwifaming, akhona amahlandla enyuka, kodwa ke kuyaqhubeleka, kuyenzeka. Abantu abangoomama abalapha eMpuma Koloni, ndiyacebisa ukuthi ukuze kungalali abantwana bengatyanga, umntu okwaziyo ukufuya makafuye, okwaziyo ukulima makalime, ukwenzela into yoba akwazi ubeka into etafileni.